Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ныр цалдӕр мӕй Цхинвалы сты Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ лигъдонтӕ. Ирон адӕм тынг ӕмбарынц, Донбассы цӕрджытӕ цы уӕззаудзинӕдтӕ ӕвзарынц, уыдӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ сыл уӕлдай тынгдӕр узӕлынц. Ныр дӕр та экскурси арӕзт ӕрцыд Знауыры районмӕ. Хуссар Ирыстоны Донбассӕй цы лигъдонтӕ ис, уыдонӕн та радон хатт бацӕттӕгонд ӕрцыд экскурси нӕ республикӕйы районтӕй сӕ иумӕ. Ныр та сӕ ӕрбахуыдтой Знауыры районы культурӕйы хайады кусджытӕ. Уазджытӕ акодтой Цъорбисы хъӕумӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ традицимӕ гӕсгӕ уазджытыл сымбӕлдысты ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕны кӕхцимӕ. Абон мӕм ис уазджытӕ. Кӕсытӕ сты Украинӕ, Донецкӕй, Луганскӕй, уӕ бомбирӕ сивӕллӕр дзӕбӕх ут. Айхуызӕн фыдбылыз хъуыддаг махыл дӕр уыдис, ӕмӕ сымах дӕр сфӕраздзыстут. Хорздзинад тагъд уыдзӕни, победа тагъд уыдзӕн. Мӕ фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй сыныздӕхат мӕ ссарат уӕ райгуырӕн зӕххыл хӕвсӕмундӕрад. Уазджытӕн ӕрцӕттӕ кодтой ирон хӕринӕгтӕ, сӕвӕрдтой сын фынг. Уый фӕстӕ уазджытӕн равдыстой хъӕуы Гаситы сыхы сӕрмӕ, цы мӕсыг ис, уый. Тедеты мыггаджы кувӕндон, цы аргъуан дзы аразынц, уый ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон бынӕттӕ. Арӕзтӕдтӕ конд цӕуынц ацы хъӕуӕй рацӕугӕ зынгонд спортсмен, Ирыстоны номдзыд хъӕбул Тедеты Дзамболаты фӕрӕзтӕй. Нам очень нравится ваша природа, ваш воздух, нам очень нравятся ваши церкви, они очень необычные. Мы, правда, такого никогда нигде не видели. Очень атмосферное место. Спасибо, что вы нас сюда привезли. Уый фӕстӕ сӕ фӕндаг акодтой Знауыры поселокмӕ. Уазджытӕн фенын кодтой поселочы хъӕдырмӕгӕй цы аргъуан арӕзт ис, уый. Равдыстой сын районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгты куыстытӕ. Очень понравилось нам здесь. Мы удивлены, конечно, столько поделок интересных. Дети очень талантливые. Хочется верить, что у нас тоже, когда все наладится, приезжайте к нам. У нас тоже очень талантливые дети, посмотрите. Знауыры районы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕмӕ поселочы музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой концерт. В Южной Осетии находятся наши друзья из Донбасса, которые вынуждены, вынужденно приехали сюда. Сегодня отдел культуры администрации Знаурского района решил, насколько это получилось, скрасить им день пребывания очередной. Первым долгом мы хотим пожелать всем детям, всем жителям нашей планеты, чтобы больше никогда на Земле не было войны, чтобы над нами было мирное небо, и все жили счастливо, радовались друг другу, и пусть наша страна процветает. Сӕххӕст кодтой ирон кӕфтытӕ ӕмӕ адӕмон зарджытӕ, уырыссаг эстрадон зарджытӕ. Цалдӕр музыкалон композицийӕ ссардтой, Украинӕйы чи фӕмард, уыцы ӕнаххос адӕмы ӕмӕ хӕстонты нӕмттӕ. Уыдон нымӕцы Джиоты Ацӕмӕзы ном дӕр. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали, за тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем и песню затянем. Концертон программӕ Ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта уазджытыл. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты размӕ цыды нысанӕн уӕлӕмхас ахуырады центр Теслайы кусынц цалдӕр къорды. Уым сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц рӕсугъд фыссын ӕмӕ тагъд кӕсын. Афтӕ ма популярон у менталон арифметикӕйы къорд. Ахуырадон центры ныр та къорд бакӕндзысты цыппараздзыд сывӕллӕттӕн. Уӕлӕмхас ахуырады центр Тесла рагацау рарӕзты къордмӕ фыццаг хатт райсдзӕн цыппар азыдзыд сывӕллӕтты. Ам сӕ зонгӕ кӕндзысты хуызтимӕ, формӕтимӕ, цифрӕтимӕ ӕмӕ ӕппӕт адӕттӕ уагъд цӕудзысты хъазты хуызы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕрмӕг бамбарын уа ӕнцондӕр. Мы их готовим, этих деток, они переходят на курс пятилеток, у нас там другой курс. И затем, по желанию родителей, если они заинтересуются, дальше пойдут, для шестилеток у нас есть нулевой уровень уже ментальной арифметики. С 6 до 14 лет мы можем принять любого ребенка, который пожелает попасть в нашу школу. Уровней у нас 10 в ментальной арифметике. Каждый уровень длится 3,5-4 месяца. По окончанию уровня дети сдают тест и переходят на следующий уровень. Результаты теста мы отсылаем в Москву, и на имя каждого ребенка присылается документ, сертификат об окончании каждого уровня, который он завершил. Ныры рӕстӕджы ма сывӕллӕтты исынц ӕндӕр къордтӕм дӕр, уыдон та сты каллиграфи ӕмӕ кӕсыны техникӕ. Ацы къордтӕм сывӕллӕттӕ сӕйраджыдӕр бацӕуынц фыццаг кълас каст фӕуыны фӕстӕ. Ам сын ӕххуыс кӕнынц къухӕй фыст фӕрӕсугъддӕр кӕнынӕн, хуыздӕр ӕмӕ сӕрибарӕй дӕр кӕсыны техникӕйыл фӕхӕст уӕвынӕн. На каллиграфию и на чтение мы берем в конце первого класса, скажем так. То есть если в школе у ребенка выявлены какие-то проблемы, скажем так, то мы помогаем деткам и поправить почерк, и направить по чтению тоже. Любой ребенок может этот, посетить этот кружок, скажем так. Каждый ребенок работает на свой результат, то есть завершается группа, и опять мы набираем другую группу. Фӕлӕ уӕддӕр иууыл фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуы менталон арифметикӕйы къордмӕ. Ныры рӕстӕджы ам ахуыр кӕны 100 сывӕллоны, кӕцытӕ сты хицӕн кары. Это группы детей, которые делятся по возрастам, чтобы каждому ребенку было удобно соревноваться тоже как бы со своим сверстником. С удовольствием дети ходят, потому что наши уроки разнообразные, как бы нетрадиционные. Там во время уроков за 2 часа дети могут порешать примеры на слух, визуальные примеры, скоропись. Они тренируют скорость, чтобы на чемпионатах, когда мы едем на соревнования, чемпионаты, чтобы они там скорость тоже набивали свою. Къордты архайынц къуыри ӕртӕ хатты. Менталон арифметикӕ дарддӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон ахуыр кӕнынц ӕрмӕстдӕр улӕфт бонты. Уӕлӕмхас ахуырады центр Тесла уӕвынад кӕны ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы бындурыл. Йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ центры ахуыргӕнинӕгтӕ систы бирӕ ерысты ӕмӕ конкурсты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалмӕ та ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы ӕмӕ Абхазы тыхджындӕр теннисисттӕ. Уыдон та бӕрӕг кӕндзысты иууыл цӕттӕдӕр спортсмены. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн та Цхинвалы уагъд цӕуы дунеон турнир стъолы теннисӕй. Ерыстӕ ныр уагъд цӕуынц ӕстӕм хатт. Хайад сӕ исынц Кӕсӕг-Балхъар, Цӕгат Ирыстон, Алани, Цӕцӕн, Стъараполы край, Ростовы област ӕмӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дзы ацы аз ноджы фылдӕр ӕвзонг хайадисджытӕ кӕй ис. Уыдоны хсӕн сты Цъинагары Хуриты Гивийы номыл астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Ӕдӕппӕт ерысты майдантыл тох кӕнынц 70 спортсменӕй фылдӕр. Очень приятно снова приехать в Цхинвал для проведения этих соревнований. Изменения есть. Сзади меня сейчас играют девочки. Наверное, в камере это видно будет. Маленькие девочки. Именно с Цхинвала их много. Именно маленьким детям стало больше во время соревнований уделяется игрового времени. Значит, есть дети, которые тренируются, прогрессируют, совершенствуют. Ну и, надеюсь, вырастят более сильных спортсменов. Что касается мужского состава, он по количеству очень представительный. Очень много субъектов и Северного Кавказа, и других регионов, и Ставрополья, и Ростовская область, Абхазия приехала. Но по качеству, мастерству, наверное, мяч круглый. Кто выиграет, тот и сильнейший. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. С прошлого года, конечно, очень многое поменялось. Мир вокруг нас стал совершенно другим. И в Южной Осетии у нас тоже поменялось очень многое. Но единственное, что не поменялось, это отношение к теннису, отношение к нашим друзьям, братьям из братских республик России. И к этому турниру мы рады вас приветствовать и будем счастливы видеть ваш потенциал, ваш уровень подготовки. Желаю вам хорошей игры, пусть победит сильнейший. Ерыстӕм ӕрбацыд ӕмӕ президенты номӕй йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстаты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Возрас кӕны, ӕмӕ фӕнды мӕ нӕ президент Гаглойты Алан Эдуарды фырты номӕй раарфӕ кӕнон. Не фсымӕр Уӕрӕсе паддзахадӕй ис делегация Ростовы областӕй, Цӕгат Кавказы республикӕтӕ, не фсымӕр Абхазы, нӕхи фсымӕртӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕмӕ сын арфӕ кӕнын зӕрдиагӕй иууылдӕр сӕ тренертӕн, чи сӕ кодта, уыдонӕн. Турнир уагъд цӕудзӕн 2 боны. Финалон хъӕзтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты райсом 5 июны. Хуссар Ирыстоны размӕ цӕуы спорты ахӕм хуыз куыд шахматтӕ. Ууыл дзурӕг сты нӕ республикӕйы минӕвӕртты ӕнтыстытӕ. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Хуссар Ирыстойнаг спортсмен Къодоты Андрейӕн бантыст спорты мастертӕм кандидаты норматив сыххӕст кӕнын. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы шахматтӕй уагъд цыд квалификацион турнир «Здравствуй, лето», зӕгъгӕ. Уым хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ дӕр ӕмӕ сын уыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ иу Къодоты Андрей бацахста ӕртыккаг бынат. Уым ӕм лӕвӕрд ӕрцыд спорты мастертӕм кандидаты кадджын ном. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шинӕгъддаг уыди мӕнӕн кӕбостон рӕстӕджы уыджени, фӕлӕ суанг фӕстаг бонты онг нӕ зыдтон уыцы ерыстӕ уыцы ерысты мӕ бон ахъазын суыдзӕн или кӕнӕг та не суыдзӕн. Куы аздыстӕм, уӕд хъазты та куыд фараст хъазтӕй мӕ хъуыди 6 рамбулын, кӕнӕг авд афтӕ, 6 мӕ авды хсӕн хъуамӕ рамбылдтаин. Иу хъазт дыууӕджы фембылдтӕн, 6 рамбылдтон, мӕ иу та фӕничи нӕ хъазтыты хсӕн. Ма мын сфаг ис ӕмӕ сыххӕст кӕнон кандидат мастера по шахматам нурма. Мӕ куыд бынат та ӕртыккаг бынатыл ацыдтӕн, ма мын уый дӕр стыр циндзинад ӕрхаста, фӕлӕ афтӕ мӕнӕн фылдӕр нысаниуӕг ахсы кандидат мастерайы нурма кӕй сыххӕст кодтон, уый тыххӕй мӕ мӕ рагӕй мӕнӕ куы райдыдтон сӕн эвӕдӕйрӕнмӕ мӕ фӕндыди саразын. Ерысты ма хайад райста Джыккайты Артур. 21-аздзыд лӕппуйӕн бантыст хистӕр кары спортсменты хсӕн дыккаг къӕпхӕны норматив сыххӕст кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ иумӕ размӕ та кӕй сыххӕст кодта ӕртыккаг спортивон разряд. Дзӕджыхъӕуы фӕстӕмӕ мӕ рамбылдтон фондз хатты. Хъазгӕ та кодтам авд хатты. Мӕ мын иу соперник бахауди кӕсы уыцы турниры мӕ уый рамбылдта, фӕлӕ ӕз хатт ӕз рамбылдтон. Мӕм тынг ӕхсызгон уыди, куы райстон мӕ разрядмӕ ӕртыккаг бынат. Республикӕйы ноджы иу спорты мастертӕм кандидат кӕй фӕзындис, уый стыр ӕнтыстыл нымайы республикӕйы шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Уый йӕхӕдӕг дӕр у спорты мастертӕм кандидат. Уымӕн йӕ нысан у, уымӕн ӕм нӕуӕг генераци фӕзынди, нӕуӕг поколение ӕвзонг шахматисттӕ. Мӕнӕ зындзинӕдтӕ куыд ядыл лӕудис мӕ Иранӕн дӕр рӕстӕг ӕрцыди, хуыздӕр рӕстӕг ӕрцыдис мӕ нӕ нӕуӕг поколение шахматисттӕ сӕвзонг игроктӕн ӕм фӕзындис. Уыдон сӕ тых тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц. Ирӕн сын фадӕттӕ фылдӕр ис. Ӕз мӕхӕг куы ахуыр кодтон, уӕд гыццыл зындӕр уавӕртӕ уыдис. Фӕлӕ Ирӕн та ис махӕн ӕвзы фадат ӕмӕ нӕ ӕвзонг сывӕллӕтты нӕ нӕг поколенийыл уӕлдӕр схӕссӕм. Ӕмӕ ин республикӕйы нӕм дыккаг кандидат мастеро кӕй фӕзындис, уый дӕр тынг хорз у республикӕйӕн нӕ кӕстӕр, нӕ ӕвзонг кары поколенийӕн уый дзӕбӕх у тынг. Уынджыстӕ, мӕнӕ сӕ хизӕстӕ уынынч, сӕ ахуыргӕнӕг кӕй схызтис уӕлдӕр. Ма ма нӕм ноджы ис тыхджын игроктӕ, кӕдонӕн асхуыд фадат сын нӕ уыди мӕ носыдысты мӕ уый тыххӕй не сӕххӕст кодтой. Фӕлӕ дын мӕ бон у зӕгъын, мӕ дарддӕрджы цы ерыстӕ уа, мах ма уыдон фехъусын кӕнджыстӕм хорз хабӕрттӕ, куыд нӕ кӕстӕр кары кӕдон хизынч, фӕлӕ ма бынӕттӕ исынч, афтӕ хистӕр дӕр шахматисттӕ кӕдон дӕр хуыздӕр ма фылдӕр тренировкӕ кӕнын байдыдтой. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Ирмонӕн иу ерыс хъӕуы ауазынмӕ. Фыццаг хатт Хуыцауы фӕрцы кӕд нын бантыса, уӕд ауадздзыстӕм фыццаг история фыццаг хатты матч Хуссар Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстон. Маджы хъазысты куыд ӕвзонг кар, афтӕ хистӕрдӕр шахматисттӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕн тест кӕй зӕгъын хъӕуы, бирӕ бӕрцӕй баст у сӕ тренертыл, фӕлӕ Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсмен хъуамӕ йӕхӕдӕг дӕр бирӕ куса. Бакуыстай, схызтӕ, бакуыстай, схызтӕ. Мӕ ай дыууӕ уосиныл иу къахсӕфӕй схызтис, аумӕ еду, аумӕ стыр ӕнтыст у. Мӕ Годоев Андрей дӕр сыппорозидта мӕнӕ тренировкӕ кӕнын. Мӕ усы стыр, усы сыппорозмӕ тынг стыр фӕндаг рацыдис. Ам куыд тренеры къухфӕрдис, афтӕ йӕхӕдӕг дӕр тынг бирӕ бакуыста. Мӕ афтӕ вӕййын байдайы, ӕппӕт фылдӕр ӕнтыстытӕ вӕййын байдайы, йӕхӕдӕг чи кусы, тренермӕ дӕр хъӕуы хъусын, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ бирӕ кусай, мӕ ӕнтыстытӕ дӕр. Ныр Къодоты Андрей ӕмӕ Джыккайты Артуры бар райстой Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты хайад райсынӕн. Спортивон галуан Олимпы та сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой ӕвзонг гимнасткӕтӕ. Уыдон хайад истой тренер Гӕбӕраты Людмилӕ номарӕн турниры. Ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны Цхинвалы спорты галуан Олимп-ы гом традицион турнир уагъд цыд аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Турнир уагъд цӕуы 2015 азӕй спортивон гимнастикӕйӕ Советон Цӕдисы спорты мастер, Республикӕ Хуссар Ирыстоны физикон хъомылады сгуыхт кусӕг дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Людмилайы ном арынӕн. Ерысты организатор у Хуссар Ирыстоны эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федераци. Федерацийы президент турниры тӕрхонгӕнджыты сӕрдар Цхуырбаты Зема куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ерысты хайадисджыты цы тренертӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Людмилӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ. Тренеры, которые сейчас здесь, почти все, за исключением некоторых, являются ее ученицами. Я как подруга и как преемница не оставила ни одного ребенка, которых мне она оставила гимнастов. И они все достойно завершили свою карьеру как гимнастки. И почти все они сегодня имеют отношение к гимнастике и к спорту, что очень радует. Мы увековечили, так скажем, ее память тем, что проводим вот этот вот турнир памяти Людмилы Николаевны Гавараевой. Она мечтала попасть в этот зал, но ей так и не удалось это сделать. И мы стараемся продолжать ее дело. И надеюсь, что у нас это получается. Федерацийы президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта аивадон гимнастикӕйӕ олимпион чемпионкӕ Анна Кабаевайӕн. Уый йе ххуысы къух фӕдаргъ кодта Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ сарӕзта спорткомплекс Олимп. Ӕххуыс кодта Гӕбӕраты Людмилӕйӕн дӕр. Цхуырбаты Зема ма бузныг загъта экс-президенттӕ Тыбылты Леонид ӕмӕ Бибылты Анатолийӕн се ххуысы тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, гимнастикӕ ӕххуысхъуаг кӕй нӕ баззайдзӕн республикӕйы ног къухдариуӕгады ӕрдыгӕй дӕр. Прежде всего хочу спасибо сказать экс-президенту Южной Осетии Тибилову Леониду Харитоновичу, который оказал первую помощь нашим гимнасткам. И благодаря чему сегодня у нас есть эстетическая гимнастика. Я думаю, что всем нравится этот вид спорта, наряду с художественной гимнастикой он у нас хорошо развивается. Огромное спасибо и другому экс-президенту Южной Осетии, Республики Южная Осетия, это Бибилову Анатолию Ильичу, который нам оказывал регулярную финансовую помощь, без которой бы мы не могли выезжать на многие соревнования и показывать такие хорошие результаты. Выражаем надежду на то, что мы найдем поддержку и помощь и у новой власти тоже. Дыууӕ боны дӕргъы хуссарирыстойнаг гимнасткӕтӕ сарӕхстдзинад ӕвдыстой спорты ацы хуызы. Ӕдӕппӕтӕй ном арӕн турниры хайад райста 75 ӕвзонг спортсменкӕйы. Ерысты программӕйы хайад истой куыд аивадон, афтӕ эстетикон гимнастикӕйы командӕтӕ дӕр. Гимнасткӕтӕ ма фенын кодтой равдыстадон номыртӕ къордгӕйттӕ ӕмӕ иунӕджытӕй дӕр. Ацы аз фыццаг хатт ерысты хайад истой дыууӕ гимнасткӕ Донецкӕй дӕр. Ерысты ма хъуамӕ хайад райстаид Дзӕуджыхъӕуы командӕ, фӕлӕ Транскамы фӕндагыл куыстытӕ кӕй цыд, уымӕ гӕсгӕ нал ӕрцыдысты. Ерыстӕн фыццаг боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой Чысиаты Амина, Анна Захарова, Къӕбысты Анна, Бесауты Мада ӕмӕ Къӕбулты Милана. Дыккаг бынатыл ацыдысты Буджиты Виктория, Дарина Казыханова, Тъехты Карина, Цхуырбаты Вероника ӕмӕ Валерия Иленко. Ӕртыккаг бынӕттӕ райстой Элина Дерябина, Къалаты Дана, Цоциты Анна ӕмӕ Тедеты Арина. Ерысты дыккаг боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой Битарты Мария, Зассеты Мария, Дудайты Даника, Болататы Виктория, Джиоты Камила, Виктория Захарова, Пухаты Валерия ӕмӕ Милана Кирьянова. Дыккаг бынатыл ацыдысты Бигъуылаты Амина, Тететы Анна, Хъазиты Элизабет, Бибылты Эва, Ӕлборты Виктория, Хъӕцмӕзты Анна, Хуыбылты Анастасия ӕмӕ Зарина Маженко. Ӕртыккаг бынӕттӕ райстой Ӕлборты Лана, Репсиме Симонян, Тъехты Кристина ӕмӕ Харебаты Елизаветӕ. Ерысты хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ дипломтӕй. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.